Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo bhagavato samma sambuddho vichācarana sampanno sugata lokavito anuttaro purisattamma sārati sattva deva manasānaṁ buddho bhagavati svakhato bhagavata dhammo sandhittiko akaliko ehipassiko brahmaiko pancakkam vedidhammo viññāni Patipanno bhagavato sāvaka sangho Patipanno bhagavato sāvaka sangho Nyāya patipanno bhagavato sāvaka sangho Sāvīci patipanno bhagavato sāvaka sangho Yadidam yarannāri purisa yukāni amta purisa bhungarāye Bhagavato sāvaka sangho Avapaniyo Vāpaniyo Dakkiniyo Anjali Karaniyo Anuttaram Punyam Tirtham Lokasvati Tena Sajjavacchena Bhagavatam Ratanantayam Tena Sajjavacchena Bhagavatam Ratanantayam Tena Sajjavacchena Bhagavatam Ratanantayam Evam me sukam ekam samayam bhagavā savantiram yarati jedavani anāta pindrikassa ārāmi adako anyatā devatā vinkantāya gandhiyā vinkantamannā devataka panjedavana gopāsenmāyena bhagavāte nukasangami ukasangaminga Bhagavantang abhivādenvā ekamantang addhāsi ekamantang pitāposā devatā bhagavantang gātāya ajavāsi namo devā manussāca mangalāni adintayam āpankamānā sundānam doi mangalamantamaṁ devanāca Panditānaṁ ca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṁ etam mangalamundramaṁ bhatirokadesavāso ca bhummeta kata puññatānta dhammāvanīviya etam mangalamundramaṁ vārusaññaṁ ca sibbhaṁ ca vinayo ca susengito subhāsitā ca āvācā etam Buddhamang mātā viyo pantānaṁ buddhadārasa sangho anākurājakam mantāne tam mangala buddhamangānaṁ ca kammacaryāja jātakānaṁ ca sangho anavanjāni kammāni tam mangala buddhamang ārati virati bhāva majjapāna Sanyamo Bhavana Dhammiso Etam Mangalamuttamam Gāravoja Nimādoja Sandondēja Vatanyata Kārena Dhamma Savanam Etam Mangalamuttamam Gandheja Sovajastata Samanānanja Dasaram Kārena Dhamma Savanjā Etam Mangalamuttamam Kapojaram Majariyanja Arya Sanjana Dasanam Ikāna Sajjagiriyaja Etam Mangalamuttamam Bundassa Lokadhammi Hittang Yasana Kampati Asokam Idajam Kemam Etam Mangalamuttamam Itādisāni Karmāna Sampatta Makarājika Sampatta Sottiṃ Gacchanti Tam Te Sammangalamu
मङ्गलं एतेन सच्चवज्येन होतु ते जय मङ्गलं एतेन सच्चवज्येन होतु ते जय मङ्गलं ज्ञानी जगोतानि समागतानि गुम्मानि मायानि अङ्गलिङ्गे सम्भेव भूता सुमनाभान्तु मतोऽपि सङ्गञ्च सुमन्तु वासितं धर्माणि भूतानि सामेत सम्भे मिन्तं करोत मानुषया भजाय दिवाजयन्तो जारन्ति एवं धर्माणि निरङ्गत अपमत्तायं किञ्चिदिन्तं निजमावरं वासङ्गे स्वायं गतनं प्रणीतं नमो समन्नति तथागतेन इदं विकुन्दे रत्नं पनीतं एतेन सच्चेन सुवन्दियोतो कयं विरागं नमतं पनीतं यदञ्जलासं यमुनीसमाहितो न तेन धम्मेन समन्तिगिन्दिरेदं विधम्मे रत्नं पनीतं एतेन सच्चेन सुवन्दियोतो यं बुन्दसेन्दो परिमन्नये सुजिं समाधिमानं धरिकन्यमावो समाधिनाथेन समानयुज्यते दं विधम्मे रत्नं पनीतं एतेन सच्चेन सुवन्दियोतो ये पुङ्गलाण्डशतं वसन्ताजन्तारेतानि योगानि वन्दे तेनाङ्किनेया सुगतास्य सावजायते सुभिन्नानि मां पराणि दम्पि सङ्गे रत्नं पनीतं एतेन सज्जेन सुवातियोतो ये संवयन्ता मनसा दलेन विकामिनो गौतमशासनमि देवान्ति पन्दामतं विकाय नन्दामुदानीं बुद्धिं भुञ्जमानायदम्पि सङ्गे रत्नं पनीतं एतेन सञ्जेन सुवन्दियोतो यतिन्दगिरितो पदलिङ्गितोऽसिनादतो शिवादेव्य सम्पदां धियो ततोपमं सम्पुरिसं वदामि यो हरिय सञ्जानि अभिञ्च पश्यते दम्पि सङ्गे रत्नं पनीतं एतेन सच्चेन सुवन्दियोतो ये हरिय सञ्जानि विलापयन्ति गम्भीरपाण्येन सुदेशितानि किञ्चापि ते वन्दे पुसर्वमता न ते भावन्नन्दमङ्गादिहन्ते दम्पि सङ्गे रत्नं पनीतं एतेन सच्चेन सुवन्दियोतो सहस्रदर्शन सम्प्रदाय सुरमजयिता भवन्ति सङ्गाय दिन्दे विचिकित्सितं च श्रीरामतं मादिरदन्ति किञ्चे जतो वपाये च विभ्रमोगो जजापितानानि अभम्बोपातुं इदम्पि सङ्गे रत्नं पनीतं एतेन सच्चेन सुवन्दियोतो किञ्चापि शोकं मं करोति पापकं कायेन वाचा उदचेतसा अभम्बोऽसो तस्य परिज्ञानाय अभम्बतादिन्दपदस्य उन्ताय दम्पि सङ्गे रत्नं पनीतं एतेन सच्चेन सुवन्दियोतो अनम्रतुम्बे अथाभुसिताङ्गे हिमानमासे वटमन्यिङ्गिं ततो ब्रह्मन्धम्यवरं नदेशाय निम्बानगामिं परमङ्गिताय इदं विबुद्धे रत्नं पनीतं एतेन सच्चेन सुवन्दियोतो वरो अरण्यो वरदो वरारो अनन्तरो धम्मवरं
Etena sanjena swantiyo doginam puranam navanganti samvang idanta jindaya jigevasmin vekina vijaviyo vijamganim bhakti dhiraya tayam patipo idam visanghe ratanam panidam etena sanjena swantiyo doyani dalotani samagatani brahmani ayani vantaringe tathagatam devamasapojitam gundam namassama swantiyo doyani dalotani samagatani brahmani ayani vantaringe tathagatam devamasapojitam dhammam namassama swantiyo doyani dalotani samagatani brahmani ayani vantaringe tathagatam devamasapojitam sangham namassama swantiyo doyetena satyavanjena dukkha upasamintute tena satyavanjena bhaya upasamintute tena satyavanjena roga upasamintute karaniyamantra kusalena yantam tam padam abhisammitya sangho yoja sojoja sojoja samadvantimani sandasa goja suberoja ambati joja salvapavunti sandingriyoja nipayoja ambagambo pulesu ananugindo najagundam samajare kinchiyena vinnyo pare upadiyum sukhino akemino anto sambe sandavavantu sukhi sandhaye kinchipana rutasne dasavadavravana vasesade gavai mahanta majjimarasathanupatova dindavaye vandindaye chature vasanti avidore bhutava sambhave jiva sambe santamaham sukhi santana praroparam nibhum vedanati manyeta rajyajiman vande vyarosana patiga samjnananyamanyasa dukkhamicceya matayatanyam kundam ayusayika kundamangakye ambi samprabhute sumana sambhadare avarimanam metanja sambhalogan simmana sambhavare avarimanam mudam adojatiriyanca asambhadam avirang asabandam vindam jalang nisinno vasayano vayavatasya vigatamindo etam saling adinkeya brahmani tang viharam niganao lendengca amvagam silvadasanena sampanno kamesaneya naijatu kamsaseyam gunareti tena sanchavanchena suttite hotu sampadaye tena sanchavanchena suttite hotu sampadaye tena sanchavanchena suttite hotu sampadaye paritanyam paramdasa nisinnattana doranam takampivinasete sambhameva parissayam sastinagam varuttanam yanjatale sitam kanete rasa angulimala
लोकनाथेन बासितं कम्पट्टादिन्याते यं परितं तं वनामहे यतोऽहं भगिनी हर्याय जात्या जातो नाभिजानामि संजिञ्जपानं जीवितावोपेदातेन सञ्जीविन सत्तिते होतु सत्तिकं वत्साते यतोऽहं भगिनी हर्याय जात्या जातो नाभिजानामि संजिञ्जपानं जीवितावोपेदातेन सञ्जीविन सत्तिते होतु सत्तिकं वत्साते यतोऽहं भगिनी हर्याय जात्या जातो नाभिजानामि संजिञ्जपानं जीवितावोपेदातेन सञ्जीविन सत्तिते होतु सत्तिकं वत्साते यतोऽहं भगिनी हर्याय जात्या जातो नाभिजानामि संजिञ्जपानं जीवितावोपेदातेन सञ्जीविन सत्तिते होतु सत्तिकं वत्साते यतोऽहं भगिनी हर्याय जात्या जातो नाभिजानामि संजिञ्जपानं जीवितावोपेदातेन सञ्जीविन सत्तिते होतु सत्तिकं वत्साते यतोऽहं भगिनी हर्याय जात्या जातो नाभिजानामि संजिञ्जपानं जीवितावोपेदातेन सञ्जीविन सत्तिते होतु सत्तिकं वत्साते यतोऽहं भगिनी हर्याय जात्या जातो नाभिजानामि संजिञ्जपानं जीवितावोपेदातेन सञ्जीविन सत्तिते होतु सत्तिकं वत्साते यतोऽहं भगिनी हर्याय जात्या जातो नाभिजानामि संजिञ्जपानं जीवितावोपेदातेन सञ्जीविन सत्तिते होतु सत्तिकं वत्साते तेन सत्यवाञ्चेन सत्तिते होतु सम्पदाय तेन सत्यवाञ्चेन सत्तिते होतु सम्पदाय तेन सत्यवाञ्चेन सत्तिते होतु सम्पदां मङ्गलो महावीरो मेदङ्गलो महायतो सर्वमङ्गलो लोकजितो दीपङ्गलो ज्योतिङ्गलो कुण्डन्यो जनपामुखो मङ्गलो पुरिशासको सुमनो सुमनो धीरो रेवतो अतिवन्दनो सोमितो गुणसम्पन्नो नमदर्शीयमुत्तमो पदुमो लोकपञ्चोतो नारदो हरसारथि पदुमुन्तरो सन्तधारो सुमीरो अन्धपुङ्गलो सुजातो सम्भयो अङ्गो वियदासि नरासो अन्धदासि कारुणिको धम्मदासि नमो नमो असमो लोके तेसो हरद संवरो पुरुषो हरद संबुद्धो विकासे जानोगमोदिके संवरितो सद्धावेशवो सुखदायको ककुसन्दो तन्द्रभावो गोरागमनो रमञ्जो कत्सवो सिरिसम्पन्नो गौतमो संज्ञपुङ्गो देशं सञ्जेन शीलेन कान्तिमिन्द्रफलेन च देवितं अनुगतं आरोग्येन सुखेन च देशं सञ्जेन शीलेन कान्तिमिन्द्रफलेन च देवितं अनुगतं आरोग्येन सुखेन च देशं सञ्जेन शीलेन कान्तिमिन्द्रफलेन च देवितं अनुगतं
ආරෝගේන සුඛේන ජාති සම්මේතෝ විරාජන්තු සම්මරෝපෝ විනාශතෝ මාතේ වාසන්තායු සුඛීදීඝායුකෝ භවතු සම්ප මංගලං රංගං සම්ප දේවතා සම්ප සුන්දානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ භවතු සම්ප මංගලං රංගං සම්ප දේවතා සම්ප ධම්මානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ භවතු සම්ප මංගලං රංගං සම්ප දේවතා සම්ප සංඝානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ නංකන්තයං භූතානං පාපංගානි මාරණා පරිත්තස්සානුභාවේන හන්දතේ සම්මුපන්දේ නංකන්තයං භූතානං පාපංගානි මාරණා පරිත්තස්සානුභාවේන හන්දතේ සම්මුපන්දේ නංකන්තයං භූතානං පාපංගානි මාරණා පරිත්තස්සානුභාවේන හන්දතේ සම්මුපන්දේ අන්දුන්නිමිත්තං අවමංගලං ච යෝජාමනාවෝ සපනස්ස සංඝෝ පාපංගෝ දොස්සවිනං කන්දං බුද්ධානුභාවේන විනාශමින්දෝ යන්දුන්නිමිත්තං අවමංගලං ච යෝජාමනාවෝ සපනස්ස සංඝෝ පාපංගෝ දොස්සවිනං කන්දං ධම්මානුභාවේන විනාශමින්දෝ යන්දුන්නිමිත්තං අවමංගලං ච යෝජාමනාවෝ සපනස්ස සංඝෝ පාපංගෝ දොස්සවිනං කන්දං සංඝානුභාවේන විනාශමින්දෝ දුක්ඛං බන්ධාජනින් දුක්ඛභයං බන්ධාජනින් භයසෝඛං බන්ධාජනි සෝඛං කුන්දු සම්බේ පිපානි මොයිතාවදාජ අම්මේහි සම්පදං පුඤ්ඤ සම්පදං සම්බේ දේවානුමෝදන්තු සම්බ සම්පatti සිද්ධියාදාමංගලං සුගන්ධාය සීලං රක්ඛන්තු සම්පදා භාවනා විරතාවන්තු ගච්ඡන්තු දේවතාගතා සම්මේ බුද්ධාමරං පත්තා වච්චේකානං ච අම්බලං අරහන්තානං ච දේයේන රක්ඛං බන්ධාමි සම්බදෝ සම්මේ බුද්ධාමරං පත්තා වච්චේකානං ච අම්බලං අරහන්තානං ච දේයේන රක්ඛං බන්ධාමි සම්බදෝ සම්මේ බුද්ධාමරං පත්තා වච්චේකානං ච අම්බලං අරහන්තානං ච දේයේන රක්ඛං බන්ධාමි සම්බදෝ ආකාසන්නාජ බුම්මන්තා දේවානාගා මහින්దికා පුඤ්ඤං තං අනුමෝදිත්වා ඉරං රක්ඛන්තු ලෝකදාසනං ආකාසන්නාජ බුම්මන්තා දේවානාගා මහින්దికා පුඤ්ඤං තං අනුමෝදිත්වා ඉරං රක්ඛන්තු ධම්මදේශනං ආකාසන්නාජ බුම්මන්තා දේවානාගා මහින්దికා පුඤ්ඤං තං අනුමෝදිත්වා ඉරං රක්ඛන්තු මං පරන්ති දේවෝ අස්සතු කාලේන සස්ස සම්පත්ති හෝතු ච හේතෝ භවතු